sere. Jaho ba tere mihi he, was treibst denn heit noch? Nix. E paar Halbe saufen un Fernseh schauen. Ja, wie, ganz alloa oder was? Lieber Karl! Lieber Karl! Ja, Alter, leck mich am Arsch, is der Franz, is der aa da? Alter, Franz, geh ans Telefon. Lieber Karl! Lieber Karl! Helmut, geh ans Telefon! Servus. Lieber Karl! Lieber Karl! Und? Was geht bei dir heit noch? Oh ja, du, jetzt hab ich da fascht e bissel en Hunger gekriegt. Sauber, sauber. Ja, Leit, lasst eich en guten Tipp geben. Macht so e Video niemals um 3 uff die Nacht, wenn's Leit im Haus habt, die wo schlafen wollen. Ansonsten hätt ich gesagt, schaut uff die annern Dinger noch vorbei. Da wird gewiss was Besseres dabei sein. Also, pfiat eich.